Allah Subhanahu wa Ta'ala yang bepaice koleqn ojok saija juaq saq rauhin hadiri majelis ilmu dengan nilai per lengkaq sama dengan ibadah setahun. Wa yakunu ma'i tahtal arsy, pengendikan Nabi, lemaq tiang kancen yaq bareng eleq bawaq arasy Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tadah ruen kemelik mesang-mesang berat. Lamun dengan saq memang ndeq tetunah, ndeq tekangen siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala jaq, banian lalo jalan-jalan bekedek-bekedek. Banian lalo lampaq-lampaq, maraq istilah kanak mangkin ambubuit. Rame dengan lito-liti, bemontor kiri, bemontor kanan. Sayan boyaq, napi sin yaq sepenoq mosan, napi sin yaq sepenoq tian bareh kemalem. Dagang es laku, dagang-dagang makanan laku. Demen tesuruq bayahan lueqan ngerumun, padahal minyak goreng kemahalan maraq ajin minyak. Silaq, eleq gedeng, eleq bale, eleq mulai pelungguh sami senamian berangkat, Allah Taala wantaq bepaice maraq meniki ruen kesolah. Perlengkaq, perlangkah, Allah sendiri yang mencatat dengan nilai ibadah setahun. Malik endah tiang, pengendikan Nabi, ie yaq kance lemaq eleq arasy, di bawah arasy-Nya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Syukur ya sareng-sareng cemohin dengan baca surah Al-Fatihah. Moga-mogi kadin saq semakin yaq beromboq jelo, semakin yaq beromboq jam, semakin yaq beromboq tadah ruen puase, kadin saq semakin sehat bai idap rase. Kadin saq dendeq termasuk iman seteruk gizi buruk. Nah, ie maraq wiq ne. Mangkin bace Fatihah julu. Ala hadhihi niyah wa ala kulli niyatin shalihatin wa bi qabulid du'ai wa bi qadail hawaiji bi sirri asraril Fatihah. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Saq kedue kali, ye sareng-sareng bersolawat. Lebaran bersodakoh lah. Ie jaq endah. Ye sareng-sareng bersolawat. Ma'assalam. Moga-mogi Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala terus-menerus melimpahkan keharapan kehadirat Baginda Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam, teriring harapan doe pelunasan tiang pelungguh sami senamian. Moga-mogi ie jala tiang teicanin syafaah bantuan beliau leman yaumil qiyamah. Silaq. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, salam alaika. Ya Habibu, salam alaika. Salawatullah alaika. Apa? Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, salam alaika. Ya Habibu, salam alaika. Salawatullah alaika. Alhamdulillah, bareng malik. Masih sehat tidak? Ndeq berangen bebuke? Oh. Ndeq berangen beli-beli kelambi? Ndeq berangen beli-beli gamis? Berangen? Melek. Ndeq berangen menem es? Ni pertanyaan yang mengurangi pahala puasa doang. Araq jaq idap dengan. Ujian. Tiang pelungguh sami teicanin irup adalah sebagai ladang uji coba. Ite tiaq teuji, ite tiaq tecoba, ite tiaq tetes. Yang lulus tentu araq saq yaq pulih, araq saq yaq mauq berupa kenikmatan yang abadi. Saq gagal tetes, tekusiq, teboleh air, lemaq leq alam saq karing sekali. Puasa adalah ladang pengetesan. 11 bulan Allah Ta'ala icanin tiang pelungguh sami kesempatan yaq boyaq dunie segaluh-galuh, sekuat-kuat, kembeq momot doang puro. Ini sedimen dateng puase to saq pacu-pacu laloq begawean. Uiq 11 bulan, sai saq kayun, sai saq mele, daweg silaq puase. Demen dateng bulan Ramadan, taklifiahnya teberatin tiang pelungguh sami senamian untuk jalani puase. Sekuat-kuat 11 bulan pite dunie. Saq bedagang 11 bulan ndeq oleq-oleq, jelo malem. Saq begawean leq bangket ndeq oleq-oleq, jelo malem. Laguq ini ndeqmen dateng puase tan araq pegawean. Bahkan mungkin, naudzubillahi min dzalik, ndeqn pade puase gare-gare pite dunie. Wa in shamadh dahra. bagian taoq. Lamun beli montor, pesugul montor eleq dealer. Montor aran dealer. No. Daye deket beli nanu no. Ape? Dealer. Sing anu irung no. Yen dealer no. Merem balsem. Ye bolet. Tembus angkus. Vaksin healer. Nah, di sebagian tempat, di sebagian taoq, lamun pesugul montor, lamun beli montor baru, care ie tunas keselamatan adalah dengan care mun gorokan manok eleq montor, merapus senisi darah. Itu. Masih doiq saq berkembang leq masyarakat. Masyarakat kita, masyarakat Islam. Taoq. Mun gorokan, tuh, tenggorokan leq ulun kadang-kadang manok. Bace ayat, "Qul in kuntum tuhibbunallah." Lamun tetu-tetu, lamun tulen-tulen pelungguh sami senamian cintai Allah. Lamun tetu-tetu peselanggah Allah Taala, dendeq kadu keyakinan, dendeq kadu care entan kelampanan mesaq, laguq manik Allah Taala saq manikang Nabi, "Fattabi'uni," kaden pade ikuti kelampan kaku, manik Nabi. Uni nejaq kaden saq selamet montor. Gorokan eleq ulu entan tegorokan. Soal jari kandoq jaq araq jari kandoq. Men goroq eleq ulu, merapus jok. Ini badeq tamaq nejuk mesin dan badeq kendaq, demen Eropa remen sede. Kembeq lah, kuat laloq jimen ngamuk. Masyarakat mbe taoq naraq saq maraq meniki? Masyarakat Muslim, masyarakat Islam, eleq taoq takaq dewek ataupun tiang pelungguh sami pun lueq saq maraq meniki. Apakah akan termasuk ndeq cinte jok Allah Taala lamun kanti bede care maraq sekadi entan saq tejalani ataupun entan saq tetejap isiq Baginda Nabi, berarti ndeq ie. Ya pun, "Faman idda'al mahabbata min ghairi ta'atin fada'wahu batilatun la tuqbal." Itu. "Faman idda'al mahabbah," sai juaq saq mengaku cinte ojok Deside Allah Taala. Sai juaq saq ngaku cinte, ngaku enggaq-enggaq doang leq peselanggah, lillah, lillah, lillah. Laguq min ghairi ta'atin, laguq ndeq jalani ketaatan, kenundukan, kematian. Fada'wahu batilun, make unikane pengakuan adalah batal, adalah ndeq naraq kenen, la tuqbal, tidak diterima. Lamun saq maraq baruq, kasus saq maraq baruq, sedemen beli montor, terus ngorokan manok eleq ulun, lamun pelungguh sami berkeyakinan manok nike tao bebeng keselamatan, ya pun ya selamet, maaf, nike pegawean dengan musyrik lain tame. Care laeq-laeqan, mbeh ente leq bait tinya, mbeh ente leq bait sembeq. Kadin saq bau bait telengkaq siq dengan lueq sembeq nike, mbe tengketeh tejebak masjid. Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni. Ie badeq kemerabden kanak-kanak saq lalo tesembeq teketet jobaq masjid, ndeqn taon toq lawang masjid. Meno meni entan ape niniq kulu. Lalo serah ngaji lampaq nejaq laguq mbeh tele ngepot. Memiraq puase leleh doang rue leq julu, laguq eleq samping kiri kanan, eleq muri anu kenterap. Make-make keterap meramun timun. Karena geni puase mande. Meramun timun. Anu, timun saq bibi anu tunah anu ni. Salah uni, mule bibi aken-aken ni lekah. Apik. Niki masuk dalam bab akidah. Lamun zaman-zaman jahiliyah, lamun saq laeq-laeq, dengan Yahudi, dengan Nasrani beruni kena, "Nahnu abnaillahi, nahnu abnaullahi wa ahibbauhu." Ite-ite ni adalah anak-anak Allah. Ite seni adalah anak jari Allah Ta'ala oleh paran diri. Wa ahibbauhu, dan kasih sayangnya. Mun paran diri sebagai anak Allah, mun paran diri sebagai keluarga ataupun bini jarin Allah Ta'ala saq tetunah tekangen side-side Allah Ta'ala. Lamun dengan lain, ndeq naraq. Al-Quran niki akan terpraktikkan ataupun bija juaq mase, bija juaq taoq, ie pasti kenaq doang. Lueq di antare masyarakat, di antare tiang pelungguh sami yang mengaku bahwa bertuhankan Allah, laguq care ie bertuhankan Allah bede maraq sekadi entan saq mergiang isiq Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Contoh maraq baruq, tunas keselamatan ojok Allah Ta'ala, laguq ndeq maraq sekadi entan saq tecontohin siq beliau, siq Nabi, berembe entan manok mun gorok leq ulu. Filosofinya napi kire-kire? Ngenasang, napi kire-kire filosofi nampun tegorokan manok leq ulu? Kadin saq selamet, kadin saq ndeq kecelakaan. Tabrakan. Napi? Kene sekembe uka. Ada, oh. Apa kena? Oh. Cina apa side? Ini lamper manok. Kadin saq terhindar dari kecelakaan, misalkan. Kadin saq bagus pendakiin, misalkan, yakin, yang pun Baginda Nabi pun temanikang kena, qul, unian, cerita umat, cerita jamaah saq araq leq taoq niki, mangkin kesampaian pun bahwasanya, "Qul lan yusibana illa ma kataballahu lana." "Qul lan yusibana illa ma kataballahu lana huwa maulana." Qul, katakanlah, lamun kalimat dalam Al-Quran kena qul, kadin tepinaq jadi akidah dong. Buntul solah-solah dalam akidah. Sering tiang sampaikan, tiang pelungguh sami jamaah masyarakat mangkin niki ngaji rajin, sembahyang rajin, sedekah abot-abot milu, tuh, puase, oh, ndeqman mah mentaq gupuq. Haji, walaupun jaq corona, lalo bedaftar. Beramal jariah, tuput rurung, milu, walaupun jauq lalo melegah-legah doang. Ie rajin masyarakat, umat mangkin niki beramal, bahkan Quran tebace, hadis tebace, pekih tebaca, tasawuf, bahkan mungkin bertoriqoh, laguq akidahnya bermasalah. Sambil saq zikir, Allah, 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 sambil coletan dengan pecolet dari kendingan. Subhanallah. Dengan tengaq doang tiap hari taun cerita. Aduan, gamaq sadar. Sadarlah, wahai manusia. Neneq moyang. Nimun puru-puru ngempus. Eh, laguq lamun kendeq modot tano elor, ketuan, elor beliau deti. Ndeq ka, kemulaq awak. Elor lone, Li, elor lone. Hah? Oh, lamun kendeq modot doang sekali doang sejelo, Allah. Araq ketebalaq merariq tu ni. Macam alasan, macam araq ketebalaq nyampah, aku araq ketebalaq mangan, ketebalaq modot tu ni. Laguq dia menikah sepekan modot tu. Silaq. Coba, ya tunjukkan berembe tadah ruen puase mangkin niki kadin saq bau gamaq berubah ile saq uiq. Kemalam, lamun ndeq melet, neneq boyaq. Ni itu meningkat bungkus rukun. Ndeq kanggoq macam kasur jaq. Ndeq kanggoq cap celet, kadin saq bungkusan, kadin saq surie bae. Ni kembe anu ni, anu, surie doang. Jangke dia imsak masih gembul biwih dia. Tunah, tunah. Dia pun silaq. Bahase pelungguh sami. Napi haq bahase kene, lamun menyaq ndeq ngelanjar, ya ndeq ngupi sejelo peneng, mangkin tebuktian. Araq peneng ndeq, jelo oneq jumah ngupi? Ndeq kan. Araq peneng ndeq, jelo oneq nenten ngelanjar? Ndeq kan. Silaq. Puase. Ya pun, "Qul in kuntum tuhibbunallah." Lamun tetu-tetu cintai Allah Taala, ikuti Nabi. Nabi siq bebuke kurme. Nabi siq bebuke, ndeq bedoe kurme, aiq. Nabi ndeq naraq aiq, ndeq naraq macem, barang saq mateng sekediq. Ndeq naraq barang saq mateng, doelah. Kali mutaq. Ndeq naraq anu lah sing jalan. Anggaq naraq muni, pelecing. Nah. Insya Allah, lamun pelecing bejulu jaq yang berot. Barang panas, pokok silaq. Lamun kanti yaq tame barang saq wah tesedut, barang saq wah masak isiq api, barang siq minyak, barang masak siq minyak, ie yaq bejuluan tame jok dalem rongga, pasti akan bermasalah. Ie pun temanikan kadu kurme, karena kurme mulus ndeq wah bakat siq api, ndeq wah masak siq api. Ie pun temanikan isiq aiq putiq, ndeq wah teding apapun, karena niki harus ie sentuhan bejulu. Rongga tenggorokan niki adalah la tamassahun naru, makanan saq ndeq wah tekintuh, ndeq wah masak isiq api, ie kene tekurme atau aiq katang. Ni topat isi lah. Mane mewah inget, ada apa bangado. Dia beraweh. Inget, lamun bedoe selakian, lamun bedoe semame, girang-girang besuruq lampaq bejulu jaq mame ni kulu. Maaf, bukar mun tetu. Eh, lampaq bejulu tu beraku mulia tu. Mule nie ya biraq-iraq. Aneh. Bareh beroas. Dimaksud tulung lah bareh. Menu. Teh, lampaq. Berbeda tiap berendangan ya lampaq lalu masjid. Berendangan ya lampaq anak ke kiri kanan araq sengenduk toleq sebagian. Lampaq jok masjid. Lamun kanti besuruq bejulu, eh, lampaq baitun. Angkaq enteh bareng. Eh, kamu macam bae kamu dengan kanak bae bareng-bareng. Ndeq nale itu anu. Coba, baru uleq sambang teduq-teduq nyeken kembe. Masih ada nyeken bekelor balik. Kadang sania ngiraq-iraq main. Ya pun, coba-coba nih, adik-adikku para remaja, anak-anakku satri putra putri, apa jaq juaq saq memelek, coba laun ke boyaq. Ah, laguq laun ke boyaq pun syarat, mende araq pahala jari. Iya kena ibadah Ramadan, ibadah doang ke jelo ke malem. Sehingga dia betingkas bebuka bareh beniat kena ya puasa lemaq aru. Eleq saq ndeq bekelor, timaq jaq ke malem, tetung jari pahala puasa, tetung jari puasa sih. Laguq ni, leq oleq dem siapan diri ya. Rokok kari meseret. Boyaq bareh. Bepinutup warung, alhamdulillah. Tahan nafsu jari. Beli bakso mah, dateng tu baru nutup. Em kembe, Mbak? Anu, bakso empat ni. Eh, maaf. Tolong sebian doang masih ni. Tuh, gerupan balik beborong. Borong bakso mending terawih. Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni. Sehingga Nabi, ayat saq niki lemaq aru pun ie bahas. Kadin saq betul-betul menjelma gamaq Al-Qur'an niki dalem irup. Kadin saq ini ya kena, "Wa ma imamuka Al-Qur'anu imam." Al-Qur'anu imami. Karena lueq, tiang pelungguh sami senamian menyandarkan karapan Deside Allah Ta'ala, laguq masih kadu alamatkan kepada yang lain. Usalli surat at-tarawihi rak'ataini imaman lillahi ta'ala. Tiang sembahyang due rakaat tarawih, sunat tarawih due rakaat, jari imam lillahi ta'ala. Mun pas lagah ojok Allah Ta'ala, laguq masih kadu nafsun mesaq. Kembe? Petihe sekali mbok. Bismillahirrahmanirrahim. Waladdallin. Ndeqman fattabi'uni. Berembe tatian tekican yubib. Berembe tatian tekican pahale. Lamun kanti hanya sekedar napi? Lamun kanti hanya sekedar yang alamatan juk Allah Ta'ala, laguq ndeq ikuti turut berembe pemergin baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dalam salah satu riwayat, Allah Subhanahu wa Ta'ala, nggih, Allah Subhanahu wa Ta'ala niki disebutkan dalam ayat saq juluan, ini ialah kenyeken Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala mengumpulkan seluruh manusia. Baginda Rasulillah sallallahu alaihi wasallam sabdakan, "Yuhsyarun nasu yaumal qiyamati ajwa'a." Manusie tekubur lemaq leq padang mahsyar, leq jelo kiamat dalam kondisi yang sangat lapah. Ma kanu qattu, ndeq uwah dait lapah saq mule ie, enggaq-enggaq kelapahan adalah lapah pada waktu nike. Yuhsyarun nasu yaumal qiyamati ajwa'a ma kanu qattu. Manusie tekubur siq Deside Allah Ta'ala, ndeq naraq bae kelapahan kecuali lapah pada waktu nike. Mangkin tetep lapah-lapah, jaq masih araq tetep nemper-nemper. Mule jelo kiamat tetep lapah di warung leq teboyaq. Seberaq jelo lalu nge'e sulit. Ajur Allah ngesel dunie. Yang bedunie niki yang murah dengan irup di dunie niki. Jadi yang tertipu lalu isi. Sampai-sampai dia buang akhirat gara-gara dunie, gara-gara dunie, gara-gara dunie, gara dunie, isi dia petelang kesolahan, kemaslahatan akhiratnya. Ya. Ie tekubur manusie dalam kondisi lapah saq ndeq naraq due lawan. Wa azma'a ma kanu qattu, ie tekubur dalam kondisi haus saq ndeq uwah bae araq kehausan kecuali pada waktu nike. Melet ngenem saq sangat luar biase. Ndeq tuah idap, saq pelungguh sami niki, melet ngenem niki. Mangkin melet bareng ngenem. Ndeqman idap, saq ndeq melet ngenem, jangke mate siq melet ngenem. Akhirat, jelo kiamat. Ie tenaq tekubur manusie dalam kondisi haus yang sangat luar biasa haus. Wa a'ra ma kanu qat. Ie taoqn yaq melondan, ndeq uwah bae yaq melondan, semaraq menike tanaq tekubur siq Allah Taala. Ndeq naraq pakaian. Molah nginti meno lemaq. Meno bete menginti. Ulu tandang atas. Petang dase jelo ndeq naraq dengan telawan ngeraos tepenongaq. Eleq mahsyar. Nongaq. Jelo leq atas. Tergantung amal pegawean manusie. Solah maiq idap rase. Pade maraq mangkin. Lamun kayun, ie idap jelo kiamat, nggih, ie idap jelo kiamat, solah ndeq. Niki contoh. Niki contoh. Jadi sekeq bale, araq senine, araq semame. Antare senine semame niki pun, ie tetembeng siq Allah Taala idap berembe idap jelo kiamat selemaq. Araq saq tekican demen kelebet tegawe barang solah. Laguq semame jaq diniq merase. Kembe, amal soleh saq begaweq mangkin leq dunie, ie jari kesolahan, kepautan, kecocokan, kemaslahatan leman leq arepan Allah Taala jelo kiamat. Angkaq leman leq jelo kiamat, timaq jaq dengan maiq, diniq tetindak siq dengan lain. Diniq dengan yaq maiq sebiniqan ataupun selakian semamut maiq idap ie ngumpang-ngumpang. Maaf. Sudah nggak ada zamannya nebeng, ni kene lemaq tu. Hah? Stop. Nebeng sampai di sini gitu. Sai saq tekican maiq idapan irup mangkin, nikilah akhiratnya. Yang pun tegambaran dalam Al-Quran, "Wa man kana fi hadhihi a'ma, fahuwa fil akhirati a'ma." Sai jaq juaq, sai leq dunie niki bute, make lemaq akhirat gen tekubur siq Allah Taala kondisi bute. Ndeq napi bute penyermin penyerioq, bute napi? Bute ati. Timaq sermin dengan ngaji-ngaji ndeq naraq angen, bute, yen bute lemaq. Timaq dengah bang ndeq naraq angen, bute ati, yen bute lemaq tekubur. Yok, kebian ija. Meno. Bute ekan. Bersambung. Bersambung. Lemaq lanjutan malik ayat saniki, gali betul-betul kadin saq ini gamaq ie berubah. Berubah kadin saq ande tiaq nunas, terutame dalam hal ihwal akidah niki bermasalah. Lueq gati bermasalah, maraq meniki. Tiang pelungguh sami senamian aruan tekerisaqan. Nggih, lamun saq sekedar efek kan hanya sekedar yaq mengurangi iman, jaq araq juaq, laguq niki petelang iman separo leq tame, ie saq mun parapan. Nggih, mo makin niki yaq bace syahadat, yaq betiaq tutup, insyaallah lemaq bian-bian bedait malik. أشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا رسول الله. أستغفر الله العظيم. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة، ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا كريم. اللهم سلمنا من رمضان وسلمه منا. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. أستغفر الله العظيم. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة، ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا أشهد أن محمدا رسول الله. أستغفر الله العظيم. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة، ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا كريم. اللهم سلمنا من رمضان وسلمه منا. الفاتحة. Tutup dengan bacaan kifarat majelis. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. وبالله التوفيق والهداية. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.